Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Karbi Anglong District Congress Committee Ahin Pen Perangke Amai Kangnipo Patumi Karbi Anglong District Congress Committee Asai Hemalong Pen Perangke Amai Kangnipon Atepi Ke Enpon Non Karbi Anglong District upon 125 Amendment Bill Kipipas Ponde Chiapan Angring Tetan Alam Te Putak Karbi Anglong District Congress Committee Ahin Pen 125 Amendment Aputak Che Don Dun Tekte Jongsi ahok petpen labangso 125 amendment vekji pulote lada ke jog dunangji alam thedo lapen kipri dunangji alam theta do Lalsi articles 280 pen direct funding pu aputhak abang Karbi Anglong Autonomous Council alongsi Finance Commission pen nang pali nangji Lapen Ladak Panchayat Raj Municipality Town Committee Aphansi Fund nang release jipu aputhak abang lake 6 schedule ajakong kapabop manvekpo La apotsi 125 amendment along Kilardu nangji alam tado ateke electoral roll aputhakta Election Commission pensi kasilamji ajakong longlokpo Jongsi Panchayat Raj Municipality Town Committee upon direct funding pulote Karbi Anglong Autonomous Council ke ajakong avidetpo La apotsi ladak direct funding chi pulote Karbi Anglong Autonomous Council alongsi financial funding nanglo nangchi Lapen electoral roll ta mena pensi selam long nangchi La apotsi nilitum Karbi Anglong District Congress Committee ahin penke chedon tun thekthek Lasi kelar nang chita do kethabdu nang chita do Lasi Kemesen kither tip articles 244A autonomous state bangsi kenang sot nailo La apotsi ladak 125 amendment kachetok dundet pusita Karbi Anglong Autonomous Council aphan akanahok avedet nangchi Lalpen autonomous state issue aputhak abangsi pathepo nangchi More power pumamat kapajut ponturong asai angdeng avidet nangchi pusi kamatha pusi pherangke atheng nopen Karbi Anglong District Congress Committee ake hai bida sing rong pi pen lam the thanpo Tangte Karbi Anglong District Congress Committee pen pherangke atheng no karing jepon alam angton pen archuponikta News Text Report Karbi Anglong News Channel reporter kai tumpan kamilas kai tumpan Nelitum Karbi Anglong District Congress Committee hinpen kardam pachirlo ape nonilong do lakilitum District Congress Committee Vice President lo alisem somiti lapen nelitum pinila so natmake pha alamang la helo nonolom penang chethang lo itola 6 schedule puthak da ruling government lo BJP atoma 6 schedule puthak ni bangsi atunke workshop ke dolo La pelaso workshop ke dom ke kopi to ma power ko anthema bima la so puthak se tum ke dolor kom lo la pelaso long non na julong lo tum theklong lo jota tum chethan lo la bangke non la so 6 schedule la puthak non amendment po la bangke central government lo la ke 125th amendment po la sila so puthak si tum da sab tu keninji ninghang phelo non ke theklong tinglo pulotan te Ilitum Karbi Anglong aphan ke 6 ke dordelo pusi 1986 penitum hemprek hanglo apela songbong SDC atum tadolo kaskom atmadolo la penke UPR tanglo kapre la oktum prana samadolo alang tum ke manga kala pulo itum hemprek nangji tame 6 ke dordelo se hemprek nangji pulo setala songbong pilo India sarkar pen La pene home sarkar tum hanman ke nang tuman mul por pipo po masi SDC tum 1995 paningkan MOU chetok lo la pengela sofi UPD tum 2011 aningkan ta so MOS 1 chetok lo apela ta mul power ko si pulo la pela sofi 2021 aningkan kenele PDC ke atumen danglok therok organization tumta chetok lo Mur par ki piji apku pusi. Seta theglong la polo mur par nang pi pusita MOU na pi puita asuta itum na pachok pami me. Itum kan ma mur par nang pi kali tum jakong si tum pa bop nang song sido. Vela so fi non ningkan
95 pen pulo tangte nonan ke kwalo ningkan ko da dutu papima no la UP da satum aso ekor ke to kala mateng pen non ke latum central government long aso $60 putha ke si amendment polpo aso amendment bangke la ke 125% ta pulo asila dak long nutum sabso kadin jitu kangku la po hello ini ke mur por pipo bosipu hapunang PG bang non ke tu ke mur por kalida aphyong jak kong tu pa beda nang nang lo asila so jitu non la pine amendment ke dojia long adakta sabso jong si paking dundi pulo tangte laki tumhan mur power kalilo ituman power pa jum si torong po alam thela po hello ilitum non jitu ke dojia teng lo potante 280 la so kopena article teng lo potante la manga hok pet ke panchayat raj samasi ki pila so kopena article lo tangka kilo la so article lo sita karbiang long aphan pencil tum phan mata la so teng pesang pipo pulo ladake itu ke panchayat raj nangni pulo sita sialam chikroi dun si panchayati raj ke thomang deng do te tumag hini isike autonomous council so phi banke village council ji village council pulo tangte la bange council under si donai council tum si da control long nangi la pen si da ko dutulang town committee ya tum non ke dam bom anta la pilo la ke council long pen si ke control tangka da ji pi sita la so podon chitu ke men ji poda ke do la so alamba teng lu pulo tangte la banke ala chitu supplement chitu ki PG 280 per tanganang ki leji la bange direct funding po sikitu nasi direct funding lo pulo tangte abang pilo seplang po la so tangka central bang po state lo state pen ala village council lo town committee dam po pote autonomous council kem take ada thang chepen pudu long lo ba control abede po isya point lo tapi hinya point bangke afran franke itum town committee bangke electoral ke bonai punon mate election pardu punon ke council andar seton la so amendment dia long bangke kopilo adake town committee sita la so electoral ke bonai ning ko malo lake state election commissioner puto asi council aja kong state pan pide la so long ako village council aduji village council la so voter list enrollment ke bonai lata state election commission si kuripo lapan election conduct atun kuripo prote council ko pila role ko tulangda laso posi lahaya puthak nitum ta cipunulo je nitum phanke tu etia puthak citu supplementary tangkanang pije bang pultangte nang village council la phanon patangte town committee a phanon la bangke council sunang pinangji la penke itu village council punon mante pinahala town committee punon voter list ke bonai la pen election paduanta council under si pinangji la so phan itum da demand dunji aselo suppose ni tum penap dak pe tum dili dampo dili dam cheda ni tum opposition leader tum do Rahul Gandhi ka hai dolo la penke deputy leader opposition tum pene group goi dolo la penke itum da asam ben kai duna ko bandu thulang produt bordole la penke Rukupul Hussein an bache tong damsi lai tum itum thandamji je lai holmu mola ke place a hot session ko chival butang tum pudunangi je tum council a phan acha kong pajum long le acha kom padunangi ta non ke do anama ke itamana pida ta pita la somsi acha kong pa berong titi ta sobangi pudunji pu ta penon si chini lo joat ni thomne aprang la BJP atum kopine spokesperson atum lo lai chaning leng la pingkala pene salwar be tum bang 24 tum jitu kidu leta langdulong lo lang tum pe ateng lo ponte 25 July ni dam si chingki dam lo apa chingki pen hala mo pen tuitia putha si tangka keleji la bangta council sang le po sikipu aso ke tum ke matha lo pelo jong hele karbelong phan autonomous council phan si mul par pi puita aso mul power ke karbelong sa ke dor dilu aso posini tum congress pen kono tum ke mang la pe tuma kecil danji itu mah jur kipiye bang lapelo itu mah handpack nang po artikel 245 padu nang po lapen itu mah ning thepa me jadi itu mah leader non ke LOP lo leader of opposition lo alang Rahul Gandhi an kan si adam meeting ke bang hot kaning ji alam sa so teng pen
itum ke non main issue bangke Karbi Anglong aphan more part of non agreement no pene amendment paduna sita lale ke choi kailo aposin itum bangke Karbi Anglong sonsi hempre ke paloima plus itum ke chesong pon no bangke. RV ke jang chimit mi pin penajok korkanti alangroi langke the kibat penajok dongmukak ahawar National Highway akungari malom hem langkanglum pipon etpen kisum kipuna moniratum kenang chiason pulote mi lapen lang helo setami moniratum kacheri ponangjita mi lapen lang helo ilitum kacheri ponvek nangji la helo isi pudamlote ke chonangjita limit lapen ke claim kiram ponangjita isi limit nangji sonsi jakhong pochiklo ni phai thong kep ningkan surihinira inkoira pierni lakhakrepli korkanthi constituency lapen mahamaya constituency ke parlo National Highway ari nona dihu RV ke jang pardun ron joni nini chimit me pin penajok langke thepen ahem langkang lumpen kisung chechak nanglo La sonsi RV ke the penajok korkanthi alangroi langkang bak penajok ronga towar school ahem anta lang ing lumpon laplo Nonamat langkang lumpon adim lakhakrepli korkanthi constituency arlo phongbirik ahawar durkiling arong samtaro arong gobinrong piarong lapen mahamaya constituency ke parlo tepongrong pi arong lahai adim anke towar lapen hemanta lang ing lumpon etlo alang litum a hema hormu kedoan sok sang penchenglok bi vo phak anta langke pon pi etpen kana hokdun thetanlo Ate alang litum aning ve ke choji kijunji sok sang lapen peari antami langkang lum etpen palang bi pon laplo lapen kedo kedam kacheleng atowar anta akisung thetan pen chechak ponanglo la si la so phuthak alang litum pen kachuning ripon ke Caribbean Autonomous Council ke the kiding kedo anpen chenglok EMCEM atuma phantami kerap johangpo Lapen Disaster Management Committee atuma phantami nonamat alangli tuma phan prapchin pen adim aklong kahumri damchia phantami chuning ripo Lapen prapchin pen nang rapon vek thapusi chuningri padupo Dong mukak pen ren sing killing report Karbi Anglong News Channel Totang te nang litum pini ladak langit he kebang pen ane hem ubipi hormu lo kana hokdun ke Kena hok kan te luklo hab ladak kena hok ai silo liku udah ada solat si hem malu si lai mama nonton malu sok ta kin lo akan buta dunia lo lang lo long tai don dun ji lo sok on mon gabi sok ta kono dis teknik zrang kon talang si hasang ko ada bangku bange dili tumta lantiu ini bon pelo amat kapusi step bonai si aku pasal ning lo angsong ni lo ang paket dong nampak dong tiong nampak dong amat kian dia gitu lo dadak rong asorsi hitung hang nang si rong asorsi di semua tumtak nang si nang rapun si sokan ke nang dunia lo kata jela foto kan langan itu kasih cimang longrong kena hokdun ke ubipi lo nonamat ke nonamat ke sok tanah hok lo utut tanah hok lo pakai bu hak tanah hok elo diri pare dokumen tanah hok elo dadak armarian ting munget mah laso constituency ke pilo hok korkanthi ma dak komalo ibake iem ke mana dak iem mane ke la salah so te nang litum la ithe ding nom han ko pilo kerap johang ke lalu ini dinglah sar kumanda asapu kendang nili kisung along kisung ke boy long kasau nang rapte sing ni tunta chuni di lol kente kena hok hor dua ti dokumen sa kinuget si dong lo bon ya file lo masilang Denal sok kami lang ai selo sanganta lang ai selo denal litum kena hok tang hormu kadu we pan lo kilo kena hok khai ke hai ke pinangan dulu yo 20-30 anta susi
Ya, ukto ta pinangin dam di kelata. Anjin masih sikit kalau ta. lagi si amui ke dam po hedi An pakai tu kok. tenang itu la prabin ben lagi thei ding num han ko son lo ke chening di ke Lagi tiga di teman ke. Di bawah hai ta di sini lo sih tiga di teman sini di bila pulo. Tapi dia tinggi kena bang bo. Rangken. Ini tu mana ngarap teh. Ini kita kasih mo. arong ke nalimen ke son lo Jadi dia kok kira dong yang kok mau pas santar lo. oh Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do mi thak me kurwang thu